थांनाय दालै रमै मान्दै आदि ब्लक bai khopjak kisongni simi Joyram Kebra kami jora thangla sukhaimani lahar belai hamya angai lukurok deramungo klai tongmani lukurokni abirmani koktuma manei sangrong salok kamini lukurokni gana bachakha amchaini MDC Runal Deborma yang kamini thangla sukhaimani laharni kecharo jaijor kori engai lukurok deramungo klai tongma bai MDC Runal Deborma ni chaitok mumbai YTF te tipra mothani atungrok himdrop jaijor snamri lekha sangrong salo yang edisi hafangni phasingtei salkisani bisingono lama busnam sakai hini kogrekha amchaini MDC Runal Deborma Joyram Keprabo humono mono o lama o kheto kesarni je himboto khaijang lama kobangma saldagi hanya tomoni o kheto kesaro inge kamini lukurok himboto khainani osubidang tomoni inge tini sini kamini siklarok tei okrarok milui sini tipramotha YTF ni je warriors rok bo temporary kaisa bridge pan humono o lama pan humono himboto khaijang kahe pul kahai islami reka chikon sakai temporary omo 2-3 mas ni bisingo jehetu oro kaisa kalbar dengnai tei choling lama ngnai o lama it choling ya ni sikang borok tini milui jottono yakbo yakka phandlai tini kamini lukurung hamkraini bagai kamini lukurok himboto khai manani bagai tini o pul eba lama islamir like wabai busuk balok jak tongmo nomo lama hamia omo bisile balok ya karon ke mo 2-3 mas romoi oro kahe temporary lama tongmani hamia karon ki omo mandai blog ni andar klayo kobangma saldagi sing onekbar video no saka boro kunu kam khaipia borongso lamono of kalbarna khayakari borok ayengse I choling lamo boiri phai chikonsa ombo thupasa kai omono sing tabuk ADC procession omono yagona nai TTADC ni hoide thaisingo EMPWD taisin CM bai kok salekya 2-3 mas simese bisingo just keben omono te kalbar te choling complete khairne oro kogri klangkha tai o tabuk o lama eba kalbar hayani sikang borok tini temporary kaisa pul wa bai islamir laga